encontramos estos pedazos de la biela número 3. A madrazos, ¿no? Ok, hasta ahorita lo que encontramos esta parte del housing quebrada, donde se detiene el cigüeñal. Encontramos la biela del tercer pistón quebrada, un poco rasguñado ahí, nada grave. Otro golpe ahí abajo, nada grave. Lo más grave que se mira es aquí la biela que se rompió, está completamente amarrada. Y los tornillos están bien deformados también. No, es la parte de abajo del tornillo. Va a haber que darle. Y hasta ahorita los muñones del cigüeñal, algunos se miran bien, excepto por este que se giró. Está girado, esta es la parte del medio del metal. De este lado, del lado de las tapas, especialmente este tiene función. Sí tienen un poco de, este se giró, y se mira como tapó la vena del aceite. Por fin sacamos el motor, lo desarmamos. Encontramos una biela y un pistón quebrado, la biela está chueca. Encontramos daños en el cigüeñal. El metal central se giró. Tiene que tener el freno ahí por un lado. ¿Cómo les enseño? Ni lo puedo quitar. Ese ni lo puedo quitar, y ese miren todo el gap que tiene aquí. Mira. Sacar a ver si sale. Ahí está. Así quedan apretados. Este es el freno. Aquí se va a alcanzar a ver. Ya. Esta mosquita que tiene aquí es el freno. Y va ahí en ese diente, o en el lugar que debería tener un diente. De este lado pues se lo comió, se dio vueltas. Los metales sí están bien dañados, especialmente este está súper dañado, el cigüeñal, todavía con algunos metales en su lugar. Este es el primero, lo pones en el... ¿Qué lado? Aparentemente este motor no hace mucho le metieron mano a esta biela, ni siquiera le hemos podido sacar de la quebrada. Aquí está. Aparentemente este motor no hace mucho le metieron mano. Este metal de esta biela es la cuarta. Salió en 3 pedazos, súper dañado. El de la tapa. Los pistones se miran muy nuevos, ni siquiera tienen rastro de daño, pienso que no hace mucho le hicieron servicio, porque ni siquiera los anillos regularmente siempre tienen carbón o están pegados los segmentos del pistón. En este caso no. Entonces vamos a ver qué es lo que sale más barato, si reconstruir este o meter un motor usado. Y ya va a ser decisión del cliente si quiere meter esto, reconstruir este, o meter un usado. Y si cualquiera de las dos cosas, les vamos a hacer otro video.